Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na 2025 February 8 ya, maga ta 11 ya hpung ang tsap gum shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Myen hpyen gumshem dap nbungli bawm wa jahkrat bun ai majaw, hkala hkrum ai mung mare masha ni ya ten CC hkam la nga ding yang re lam, seng ang ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hkala hkrum ai ni gaw, salang Lagaw Zawng Dau, Shingma kaw hkala hkrum ai, salang Shwi Maung, Sinda kaw bawm hkyep hkra hkala, salang Sai Ti Hta, Myi Man kaw nlung hkyep hkra hkala nna, jan kashung hkaw ni, lahkra magyi pawt bawm hkyep hkra hkala hkrum ai re hte, hkala hkrum ai ni hta na marai lahkawng gaw sawng ai madang re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a jet fighter nbungli gaw February 7 ya shana de, hkying 4 manit 50 PM grup yin aten, Langse mare Gawdin Ba kaw kalang, shana maga de, hkying 4 manit 55 PM aten, salang Tan Cha Yin a dum nta hpang lam kaw kalang, bawm wa jahkrat bun ai majaw, mung shawa dum nta manga la mai mat hkra, hten za hkrum mat ai sha n-ga, mung mare masha marai mali hkala hkrum mat ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw gasap poi byin ai lam n nga ai rai tim, mung mare masha nga ai mare kata ni hkan ya na zawn masing nga nga hte, bawm jahkrat gap gasat nga ai majaw, mung shawa ni si hkala hkrum ai sha n-ga, dum nta law law mung hten za hkrum mat ai re hpe chye lu ai. February 2 ya jahpawt manap, hkying 5 chyen AM aten kaw nna Manmaw kaw dap jung nga ai, Myen hpyen gumshem dap Sakahka 21 dap hte, Manmaw, Kandaw, Laika sharin jawng kaw up rawng nga ai Hkalaya 236 dap ni hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat nga ai rai nna, February 2 ya shana daw aten amyau tat 366 hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat zing la ai lam chye lu ai. Dai shani hta sha KIA masat 9 dap ba Sezin ginra, SNA Pyithu Sit ni hpe KIA masat 26 dap dung ni htim gasat ai hta, Zungdoi Mawchawng SNA masat 3 post hpe zing la lu ai re. February 3 ya shana daw, hkying 2 manit 45 PM aten, KIA masat 1 dap ba ginra, Tanghpre mare hte Waishi mare lapran, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm masum lang wa jahkrat gasat ai rai nna, dai shana hkying 8 PM aten, Mali hka sinpraw hkran, Gwi Htau mare makau mayan kaw mung, nbungli bawm masum wa jahkrat gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. KIA masat 2 dap ba ginra kata hta mung, nbungli bawm mali lang sa jahkrat gasat ai lam nga ai re. February 4 ya shani KIA masat 2 dap ba ginra kata, shamu shamawt chyinglau nga ai Jahtu Tsup Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw, bum sen bum shagit makau kaw kalang, Awnglen mare grup yin kaw lahkawng lang darung bawm sa jahkrat gasat ai lam nga sai re. February 6 ya shana maga de hkying 10 chyen PM aten daram hta, KIA masat 5 dap ba ginra, Mung Seng Yang mare shinggan de, Myen hpyen gumshem dap a suicide drone langai wa hkrat kapaw ai sha n-ga, Laiza makau grup yin kaw mung suicide drone langai wa hkrat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. February shata 7 ya shani hkying 1 manit 30 PM aten daram hta, mung shawa ni galaw lu galaw sha nga ai Sadung ginwang, Lunghtang mare hte, Ying Naw lapran, Ying Hpyu kawng kaw Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm sa jahkrat gasat ai re hte, shana daw hkying 4 manit 50 PM grup yin aten hta mung, Sawlaw ginwang, Langse mare kaw Myen hpyen gumshem dap jet fighter nbungli sa gap gasat ai majaw, ginra mung mare masha marai mali hkra hkala hkrum ai lam nga sai re hpe chye lu ai. Manmaw ginra kata KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan matu manoi naw laja nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn jet fighter Y-8, Y-12 nbungli ni hte shani shagu ngu na daram, bawm sa jahkrat sa gap gasat nga ai sha n-ga, Rakhine mung, Hkang mung, Kayin mung hte Kaya mung ginra ni de mung, nbungli bawm sa jahkrat gasat nga ding yang re majaw, lai wa sai 2025 January shata praw 1 ya shani kaw na, February shata 7 ya shani du hkra rai yang, Myen mungdan ting hta nbungli bawm a majaw asak si sum mat ai mung mare masha, marai 90 daram nga sai lam AAPP sawk sagawn da ai hpe, shi sawk kalang shiga tang madun da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw ya aten Manmaw ginra kata KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte laja lana gap gasat nga ai hta sum machyi ai lam law wa ai majaw, Wunpawng mungdan ginra kata mungchying mungshawa ni nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat gasat ai lam shani shagu ngu na daram galaw nga ai re hpe chye lu ai. February shata 7 ya shani hta mung Sadung ginra kaw nbungli baw masum lang sa jahkrat gasat ai majaw mung shawa si hkala hkrum ai lam nga ai sha n-ga, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw Langse mare kata kaw mung nbungli bawm lahkawng sa jahkrat gasat ai majaw mung mare masha marai mali hkra hkala hkrum mat ai lam nga ai re. Ya na zawn mungchying mung shawa ni hpe masat shingte tawn nna, masing nga nga majan ginra n re ai mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm sa jahkrat gasat ai majaw, mung mare masha ni shim lam hkrit tsang nna kanbau magam bungli galaw lu galaw sha ai lam hta yak hkak dut dang nga ai lam Sadung ginra na mung mare masha langai tsun wa ai re. Myen hpyen gumshem dap a zai mazut ai lai ladat a majaw Wunpawng mungdan sha n-ga, Myen mungdan shara shagu ngu na mung mare masha ni shani shagu ngu na daram nbungli bawm a majaw asak si sum hkra hkala hkrum ai hte, mung shawa dum nta law law mung hten za hkrum mat sai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.